Oke, lanjut part 2. Jadi begini guys, cara buatnya itu kencur itu dihaluskan gitu loh guys, kayak ditumbuk gitu loh, ditumbuk sampai gak sampai hancur banget ya, sampai agak keluar sari-sarinya gitu. Terus dimasukkan ke dalam air panas, itu dimasak sampai mendidih dan agak surut gitu airnya guys. Kalau aku pribadi, Kak Zara itu ngasih sedikit gula agar menghilangkan aroma kayak langunya gitu loh guys. Lalu diminum itu pas hangat-hangat. Dan itu rasanya lega banget guys. Dan itu aku juga udah membuktikannya sendiri. Dan di part 1 kenapa Kak Zara bilangnya itu obatnya bukan dari jahe atau jeruk nipis. Karena jahe itu kandungannya itu panas guys. Jadi itu buat batuk kita tuh semakin kering. Dan jeruk itu juga kalau terlalu asam itu bisa buat tenggorokan kita sakit. Dan kalau minum terlalu banyak itu bisa jadi penyakit lambung. Jadi obatnya itu adalah sari kencur. Yuk cobain.